Natura aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos conferencia di prensa di Gobierno di Corsou pa awe djarason dia 12 di april di aña 2024. Un bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y e diferente plataformanan social. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Promé Minister señor Gilmar Pisas, kende ta kompañá pa Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Benestar señora Larmonie Cecilia, señora Ruthmilda Larmonie Cecilia. Tambe nos tin Dòkter Caril Monte, kende den su kalidat komo presidente di Komishon Reforma Nashonal, NHC, ta bai tei tambe pa yuda ku splikashon di e tópiko prinsipal ku nos ta bai trata awe, kual ta Areglo mutuo onderlinge regeling. I bisando esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Premier. Danki, señor Figueroa. Mi ke kumsa yama un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon, medionan di prensa tambe presente un felis meinta. Manera bo a bisa señor Figueroa, nos aki nan awe pa nos bai duna splikashonnan tokante e areglo mutuo ku nos a kaba di firma den na Hulanda ultimo aki. Mi sa y mi ta convenci cu locual nos a logra aki ta hopi bon pa Corsou. Na momento cu bo sa haña tur e explicacion riba esaki, bo sa lo haña e comprension pa esaki, pero tog prome permiti mi bay tog na Un rekuento kòrtiku, pasobra awe ta dia pa duna mas tantu splikashon posibel i tambe pa duna bosan komo medio di komunikashon e oportunidat pa hasi tur e preguntanan relashoná ku esaki. Pero nos mes nos no mester lubidá historia kaminda ku kampaña 2021 kaminda klaramente durante di e debatenan ku ta tin nos a bisa klaramente tantu ami ku señor Larmonie a bisa ku nos lo a bai pa renegoshá e koho kontrali na hopi ku no a hasi esaki. I a keda para riba ku asta koho ta gegoten in beton, no por a kambia ni un punt ni un koma, pero e resultado ta papia ku di su mes. Kiba na momento ku nos a kuminsá ku e negosiashon, mi tin ku bisa danki na e otro ministersnan tambe di tantu Aruba i Sint Maarten ku nos a forma un unidat pa nos ban trese un kambio na esaki. Mi tin ku bisa danki tambe na Parlamento di e paisnan i tambe asta Tweede Kamer. Kaminda klaramente nos haña un mandato pa nos por renegoshá lokual ku tin riba mesa. Aki ratu Dòkter Anders Caril Monde, Dòktor Caril Monte i su i su tim tambe ta yama danki lo duna un splikashon en ekstenso pa no kere ku ta nos ku ta politikonan ta bai splika algu anto por ta aki ratu ta keda ku nos no a splik'é bon. Pero lokual mi tin un bisa bo esei ta ku Lokual nuene no a kere ku muchu Steenwijk ku muchu Santa Marta pasobra na momento ku nos a gana elekshon a bin un balotashon den su totalidat lokual ku nan no por a kere nos a logra. Awe Coho ta morto no for mesa Coho ta morto na su lugar nos tin un areglo mutuo kaminda klaramente nos a demostra ku nos a pone fe, perseveransia i Logra soñonan grandi den bida. Esaki tambe ta sosediendo ku Kòrsou den su totalidat. Ke men a bisa esaki, mi tin bisa ku e kontenido a trese hopi kambio den esaki, hopi mes. Esaki a disi ku bosan lo haña un splikashon en ekstenso di esakinan. Na final bosan lo hasi bosan preguntanan pa ku esaki, pero mi tin bisa tambe aserka ku di kurason Kòrsou a logra. Pasobra mi a tuma nota ku despues ku tur hendenan ku tabata bisa ku nos no por a kambia nada, despues ku Koch ta morto, Areglo Mutuo a paresé, Areglo Mutuo haña masho pitata, nos ta kontentu pasobra ta pais. Ora bo sa haña un splikashon di lokual lo ta tin kon nos lo a pèrdè nos outonomia, anto kiko tin awoki nos di bisa ta pais a gana. Nos no ta akinan pa elogio personal, nos ta demostrá ku nos a sali pa defensa Di Kòrsou nos a laga sigur den e kombersashonnan ameno ku tabata tin, diskushonnan habrí ku otro, nos a demostrá ku ta bale pena ku lokual ku ta tin riba mesa no ta esun indiká, anto nos a bai over na esun ku ta esun indiká na nos konsepto awoki. Tin hende por ta rabiá Pasobra no a haña mira e kontenido, pero nos mester ta sinsero ku nos mes, si nos lo a saka e kontenido di afó, nos tur sa ku e meta prinsipal lo no tabata Kòrsou. E meta lo tabata bati kibra pa asina ei e gobièrnu aki no bai ku e logro grandi aki. Kaminda e logro ta pa Kòrsou. Ke manera esei mi por bisa te na momento aki, anto bisando esei manera mi a bisa nos ta kòrtiku awe pa duna espasio na mi kolega señor Lamionil Cecilia i despues Dòktor Caril Monte ku ta duna un splikashon amplio di lokual tabata antes koho ku a bira morto i esun nobo awor ku ta areglo mutuo. Danki Premier. E palabra ta na nos Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Sra. Bon, bon dia. Bon dia na tur nos televidentenan, tur nos oyentenan, miembronan di prensa i tur ku ta sigui nos via un òf otro medio di komunikashon. Manera ta ampliamente konosí, nos posishon semper tabata ku e konsepto di Lei Coho manera e tabata riba mesa no tabata ta akseptabel. Tantu pa loke ta trata e struktura ku lo a krea pa sostené e ehekushon di e landspakket, pero tambe e kontenido di e landspakket. Nos a bisa fo'i na prinsipio ku nos ta para pa renegosiashon di e totalidat. Mi ta kere ku sabiendo kua partido mi ta representá den gobièrnu, no mester ta un sorpresa ku nunka nos por a akseptá ku kualke organisashon òf órgano ku pueblo no a skohe por disidí den nos pais. Ta un lucha inmenso Partido Nashonal di Pueblo a hiba riba e isla aki i tambe riba e otro islanan di ex Antia pa nos mes por dirigí nos pais. Manera e pueblo votadó a vosiferá den e elekshon ku a kaba di tuma lugá, lo ta un falta di rèspèt enorme di mi parti pa laga esei bai manera nada no a sosodé. Konforme e struktura ku tabata proponé, Tres persona lo a haña e mandato i outorisashon pa por disidí riba tópikonan ku ta asuntunan ku gobièrnu i parlamento mester disidí riba dje. Mi ta kuminsá ku e parti di landspakket. E pakete aki den nos konsepto ta falta e parti ekonómiko i e forma kon lo nos ban jumpstart i desaroyá nos ekonomia. E parti aki, aktualmente mi kolega Rusando Seintje ta trahando riba un plan pa asina por atendé kuné. Sin un ekonomia ku ta krese, nos lo no tin entrada pa kubri gastunan ku mester pa bienestar di e siudadano. Anke señor Monte lo bai den ekstenso pa loke ta trata e kontenido di e areglo, kompará ku loke tabata tin promé, komo hurista mi ke hasi siguiente remarkenan. Nos mester hasi un distinshon entre e landspakket i e forma ku lo a bai kontrolá ehekushon di e pakete. Nos mester keda kòrda ku loke ku tabata tin riba mesa den Che Coho tabata de facto introdukshon di un nivel èkstra di gobernashon den Reino. E ZBO hulandes lo tabata tin outoridat amplio pa supervisá, kontrolá i asta disidí riba sierto kosnan na momentu ku nan no ta di akuerdo ku un desishon den e paisnan. Pues un órgano no skohé lo tabata tin outoridat pa pone desishon di esun skohé un banda. Esaki ta algu hopi serio den un demokrasia. Pa loke ta trata e landspakket, tampoko nos no mester lubidá su orígen. Gran mayoria di e tópikonan ku tin den e landspakket a sali for di e asina yamá Doorlichtingsrapport Begroting ku a keda trahá den aña 2019 i tambe otro rapòrtnan ku den kurso di tempu a keda trahá riba inisiativa di Gobièrnu di Kòrsou. E rekomendashonnan den e rapòrt aki tabata tambe parti di e Groeiakkoord, ku tambe tabata ta un areglo mutuo entre Hulanda i Kòrsou. Pues, e persepshon ku ta kosnan ku a òf ta keda imponé riba nos tampoko ta korekto. Nos ta sostené ehekushon di reformanan ku mester pa fortifiká nos pais kompletamente i asina pa nos por trese bienestar pa nos pueblo. I ta p'esei nos ta den gobièrnu aworakí. I e parti di mi ministerio a bin ta traha inkansablemente riba e parti di reforma, pero nos ta sintá den e driver seat. E reformanan ta bai konforme nos vishon. Anto bisando esei, mi tin ku indiká si ku nos ta haña hopi bon koperashon di nos koleganan di TWO i NAC i ku tur e ministerionan na Hulanda ta duna sosten pa ku esaki. Anto mi ta kere esaki ta tur hende por a skucha den e rueda di prensa na Hulanda ku señora Van Huffelen mes a indiká ku nos ta asumiendo nos responsabilidat komo Ministerio di Asuntunan Sosial, Labor i Bienestar. Esei ta nifiká pueblo di Kòrsou ku nos mes por rigi nos pais. Danki. Danki Minister Larmonie Cecilia y palabra ta na Dòkter Caril Monte. Bon dia, bon dia. Ku boso permiso mi kier a dis resumí ta kiko nos ta bai papia awe over di dje. Na promé lugá mi kier a duna un bista riba ta kiko ta landspakket, kiko ta pakete di pais, kiko ta enserá. Mi ta pasa riba riba kiko ta ko, pasobra señora Larmonie a bisa kaba sufisiente di dje. E motibu di Hulanda pa introdusí ko, mi ta papia un tiki amplio riba e opshonnan kontra ko i kon nos a atendé ku esakinan. Esei tabata eigenlijk e mandato pa nos tokante di e negosiashonnan, e kontenido di e negosiashonnan. Lo mi papia tambe un tiki riba e struktura di kooperashon bou di e areglo mutuo nobo i un tiki na final over di e finansiamentu di henter e areglo aki. Na promé lugá, kiko ta pakete di pais? Nou, pakete di pais ta un pakete di reforma pa sektor públiko so. E ta konsistí di diferente proyektonan i programanan riba ocho tereno di maneho gubernamental. E terenonan ei, manera señora Larmonie a bisa kaba, ta terenonan ku Kòrsou a identifiká kaba den un trayekto anterior ku yama Groeiakkoord ku ora Landspakket a drenta na vigor ku partidonan Hulanda i Kòrsou i tambe e otro islanan a disidí pa eliminá Groeiakkoord i Konsentrá riba e ocho áreanan aki ku nos ta yama temanan di reforma. E promé ta kontrol finansiero, ki tipo di kontrol gobièrnu mester tin den sektor públiko, gastunan i efektividat di sektor públiko, kon gobièrnu ta traha Kon e gastunan di gobièrnu ta, e struktura di e gastunan di gobièrnu, pero tambe kon e efektividat ta, kon suksesvol sektor públiko ta den logramentu di su metanan. E di tres tópiko ta impuesto, tur loke ku tin di haber ku impuesto, ku belasting, manera nos ta bisa. E di kuater ta sektor finansiero, kon nos ta hasi sektor finansiero mas efektivo. E di sinku tema òf tema ei ta ekonomia, struktura di ekonomia o kon nos ta trese reforma den nos sistema ekonómiko i tambe e fondonan sosial ku ta kai bou di señora Larmonie i por parti tambe bou di minister di Salubridat. Salubridat riba su mes tambe ta un tema, tema F. Enseñansa ta un tema, anto e delaster tema ta e kadena hudisial òf hustisia. Landspakket no ta nada mas komo un pakete pa redusí vulnerabilidat di pais, pa asina ei nos yega na un sektor públiko ku ta mas resiliente, un sektor públiko ku por kontra un shòk manera covid òf e pandemia a bin kuné òf un shòk ku ta krea konsekuensianan ekonómiko grandi pa pais. Esei ta e meta prinsipal di Landspakket. Awor, Hulanda di mes no ta bai invertí den Landspakket sin ku tin un mekanismo di kontrol i einanan nan a pensa pa nan mes mirando e eksperensia ku tabata tin ku gobierno anterior over di ehekushon di paketenan di reforma pa bini ku e asina yama COHO ku ta Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Señor a bisa kaba ku COHO lo tabata un. konhunto di tres hende, tres persona ku ta situá na Den Haag i ku un mandato amplio pa supervisá e reformanan, duna supsidio i fiansanan, etcetera, etcetera, i disidí riba plan di akshon, manera nos ta yama nan plannen van aanpak, i tambe uitvoeringsagenda den kuadro di e reformanan. Nos a indiká kaba e motibu dikon Hulanda tabata ke esei i netamente esei tabata un punto di diskushon no solamente na Hulanda pero nos tambe na Kòrsou, na Aruba i Sint Maarten, e asina yama ACS, paisnan ACS, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Pero tabata tin hopi obheshon i manera boso sa, Staten na mei, segun mi 18 di mei 20 21 a entregá un rapòrt mesun kos ku e otro statennan di Sint Maarten i Aruba na Tweede Kamer dor ku tabata tin e proposishon di lei di konsenso di Reino pa bin ku ko. E rapòrt di Staten òf e verslag di Staten riba un lei di Reino asina i ta basta amplio i si bo pasa punto pa punto segun mi bo ta yega un 40 página na yen komentario, pero nos a redusí nan den laga nos bisa un dies temanan asina ku nos a haña ku Staten òf Statennan, Staten di Aruba, Sint Maarten tambe, pero primordialmente nos mes Staten ta haña ku ta temanan ku ta sea inkonstitushonal òf ku nan ta mina e outonomia di Kòrsou. Gobièrnu duna nos e enkargo pa negoshá ku Hulanda i otro paisnan riba e temanan ei i na promé lugá esun laga nos bisa e tema mayó, e kos mas grave ku gobièrnu bisa nos ku eigentlik esei no mester keda riba mesa ta ku e koho mes manera el a wòrdu diseñá ku esei no mester ta e kaso. Esei den artíkulo 2 di e konsepto di lei bo ta mira klaramente ku lo tin un koho ku ta na Den Haag, anto ku tin un lei na Hulanda ku ta un kaderwet pa ZBO's, zelfstandige bestuursorganen ku lo rigi e eksistensia di koho. Esei ta e promé ku eigenlijk mester a kai. El a wòrdu eliminá, esei ta nifiká ku nos no por papia mas di koho, pasobra fo'i ora ku nos eliminá e parti ei ya kaba no tin e órgano mas ku mester a bini pa hasi e supervishon manera Hulanda a proponé. Na di dos lugá, Kolo tabata tin e derecho of e bevoegdheid pa drenta den Staten to splika kon ta bayendo ku ehekushon. Esei tambe nos a bisa ku ta algu ku ta netamente un responsabilidat di e ministernan, pasobra e ministernan ta politiek verantwoordelijk, ta nan tin responsabilidat politiko Ante Staten anto bo no por haña ku un órgano tersero por duna informashon ku supuestamente ta ministernan mester duna esei na Staten. Den artíkulo 8 di e konsepto di lei tabata tin dos bepaling ku tabata sumamente Straño y tambe hopi peligroso pasobra e bepaling tabata bisa cu Coho tabata tin e poder di haci of traha overeenkomstennan di cooperacion, samenwerkingsovereenkomsten, cu. Tur entidat nashonal i internashonal òf den Reino, na Aruba, na Sint Maarten, pero tambe entidatnan manera den Reino manera CFT òf entidatnan manera Wereldbank, manera Nashonnan Uní, manera Union Europeo, manera IMF. Dus tur kaminda Ko por a traha samenwerkingsovereenkomsten, weliswaar e ta papia ku gobièrnu pero e tin asina tan un drukmiddel ku e por a hasi, e por a sòru pa e samenwerkingsover òf protokòlnan aki bini di tal manera ku unda ku gobièrnu yega kua parti di mundu, kua institushon internashonal òf den Reino òf na Aruba, gobièrnu su man ta mará, gobièrnu por papia sin outorisashon di ko. Esei tabata e promé ku mester a kai, pasobra esei lo a mina e outoridat di gobièrnu pa operá sea den Reino mes, na Aruba, Sint Maarten i na Hulanda, pero tambe pafó di Reino. Mesun kos lo tabata e kaso tambe ku CFT, e ora ei lo bo haña ku Coho tin un samenwerkingsovereenkomst ku CFT. CFT ya kaba ta den un lei di Reino su outoridatnan ta ankrá huntu ku esun di Coho, esei lo tabata algu ku a gijzel gobièrnu kompletamente. Señora papia over di e trio ku lo ta sintá na Den Haag, ku ta den un ZBO ku ta minister di Asuntunan Interior i di Relashonnan den Reino so por disidí over di nan. Gobièrnu mes lo no por bisa nada, niun di e tres gobièrnunan di e islanan. Esei tambe outomátikamente wòrdu eliminá pasobra e influensia di gobièrnu pa yega na nombramentu di e hendenan den ko lo ta sumamente minimal. Un otro punto interesante ta ku e minister di Asuntunan Interior i Relashonnan den Reino, minister di BZK di Hulanda, lo tabata tin e outoridat pa traha regla di wega pa koho. Esei ta nifiká ku for di su posishon komo gobièrnu hulandes lo por a traha gewoon beleidsregels bisa e hendenan den koho òf den e ZBO Asina ki bosan lo tin ku atendé ku Kòrsou, Kuruba i Sint Maarten. Esei outomátikamente lo no solamente lea mina e outoridat di gobièrnu mes, pero tambe e outoridat di Staten mes pa kon gobièrnu òf e ministernan lo tin ku aktua. Ko lo tabata tin e outoridat pa tuma informashon for di entidatnan di gobièrnu, inkluso kompanianan di gobièrnu direktamente, sin intervenshon di gobièrnu, i nan lo tabata obligá dor ku e ta un Rijkswet pa dun'é e informashon aki inmediatamente. Esei tambe outomátikamente mester a wòrdu eliminá. Ko tabata tin lo tabata tin e poder tambe pa duna kompanianan di gobièrnu fiansanan sin intervenshon di gobièrnu òf duna supsidio asta na burgers, na hendenan privá i kompanianan tambe sin intervenshon di gobièrnu. Esei di mes e ta bypass e outoridat di gobièrnu den su mes pais i hasi e gobièrnu eigenlijk pone buitenspel. Un otro punto importante tambe ta trata ku ko lo taba si ta tin laga nos bisa disputa over di e desishonnan tuma dor di ko nos lo mester a komo gobièrnu bai Esei yama kroonberoep. Anto un kroonberoep lo nifiká ku Raad van State ta wak e, traha un konseho, pero al final gobièrnu hulandes mes ta disidí over di e disputa. Esei tambe mester a wòrdu eliminá. Den e. Artíkulo ku seis ku tabata tin den e Lei di Reino di tokante ko ta pará ku ko mes lo mester a bini ku un uitvoeringsagenda. Bo tin ku mira uitvoeringsagenda komo e agenda di implementashon di e landspakket. E landspakket ta e kuadro grandi. Anto kada kuartal lo bo tin òf kada mitar aña lo bo tin un agenda di implementashon kaminda e programanan, e proyektonan ta wòrdu hinká aden ku mester wòrdu ehekutá dor di e paisnan. Einanan ko mes lo tabata tin e outoridat pa stèl e vast huntu ku minister di Asuntunan General. I awor aki esei ta eliminá i Minister di Asuntunan General lo hasi esei huntu ku Minister di BZK di Hulanda. Mesun kos ta konta pa e uitvoeringsrapportage, e reportage ku ta indiká kon e ehekushon ta di kuartal pa kuartal òf half jaar pa half jaar. Nou, den e areglo nobo, una bes ku bo a eliminá ko ku tur su Laga nos bisa aspektonan inkonstitushonal òf manera nos ta yama nan autonomie ondermijnende bevoegdheden, mester a bin un areglo nobo. Anto den e areglo nobo, e inspirashon di e areglo nobo eigenlijk no ta un rijkswet, pero un areglo mutuo kaminda e paisnan den Reino Por traha ku otro, nos bisa samenwerken, koperá ku otro a base di prinsipionan ku no ta mina e outonomia, ku ta no ta laga nos bisa hasi e défisit demokrátiko mas grandi i kaminda tin loke nos ta yama gelijkwaardigheid. Den e areglo nobo Ta lokalmente un outoridat tin. Anto e outoridat ei ta Minister di Asuntunan General ku ta Minister President. Anto e Minister President bou di dje e tin un organo, anto e organo ei den e terminologia di E areglo mutuo, esaki ta un uitvoeringsorganisatie. Den nos kaso, esei ta Nationale Hervormingscommissie. Na Hulanda tambe nan tabata tin un organisashon ambtelijk, un organisashon ku tabata traha kaba, laga nos bisa, pa minister di BZK pa hasi e monitorio pa yuda ku pushamentu di e reformanan den e paisnan. E organisashon e yama TWO, Tijdelijke Werkorganisatie. Komo ambtelijke organisatie e ta keda eksistí, pero e no a bira kosi. E organisashon ei su, laga nos bisa, kabes polítiko Ta Minister di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties di Hulanda. E modelo ta ku nan tur dos tin mesun outoridat pero e primaat dor di eigenaarschap, dor ku nos ta doño di e areanan di maneho ku ta kai bo outonomia, e primaat ta keda serka e gobièrnu di Kòrsou. Weliswaar dor ku ta un areglo di koperashon, nan dos tin ku traha huntu riba mesun nivel pa asina ei desaroyá e ocho temanan ku tin den e landspakket i ehekutá tur e proyektonan i programanan ku tin den e uitvoeringsagenda. E koordinashon aki, e sistema di koordinashon aki eigenlijk e ta basá riba artíkulo 37 di Statüt. Artíkulo 37 di Statüt ta bisa ku riba sierto áreanan di kooperashon entre e paisnan den Reino, nos por kooperá ku otro, pero a base di igualdat, pero nos por bini tambe ku. Gemeenschappelijke organen. Anto den e kaso aki Hulanda no kier a bai asina leu pa bini ku un gemeenschappelijk orgaan, ke men un organo ku ta di nos, pasobra Coho no tabata un organo di nos, e tabata un organo hulandes. Anto nos a bisa ora si bo usa artíkulo 37 di Statuut lo bo mester tin un organo ku ta gemeenschappelijk. Anto kiko nos a hasi ora ei? Na lugar di usa un organo ku ta gemeenschappelijk nos usa dos organo, un organo di nos mes ku te kompletamente dirigí dor di minister president òf minister di di Asuntunan General i Hulanda lo koperá, lo ondersteun via nan mes entidat ku yama TWO. Nos tur ta duna otro informashon pa asina yega na e mihó resultado posibel. Anto den esei e partnernan, laga nos bisa Nationale Hervormingscommissie, Komishon Nashonal di Reforma i TWO, nan ta igual. Tres dokumento tin ku ta e uitvoeringsagenda òf e agenda di implementashon, e uitvoeringsrapportage over di e uitvoeringsagenda i tambe pa kada proyekto di reforma, plannen van aanpak, tur e dokumentonan ei, tur tres instrumento di e koperashon nan tin ku wòrdu traha dor di e dos Organonan unu e pais mes, ku den nos kaso ta Nationale Hervormingscommissie, Komishon Nashonal di Reforma, huntu ku esun di Hulanda ku yama TWO. Ora nos yega na algu konkreto ku tin ku wòrdu goedgekeurd, ku tin ku haña outorisashon di gobièrnunan, Na promé lugá nos mes minister president tin ku firma i na di dos lugá e minister di BZK. Durante di e negosashonnan mi tin ku bisa ku na niun momento so no tabata tin diskushon grandi over di e pakete di finansiamentu. Pasobra e pakete di finansiamentu práktikamente el a keda mesun kos. Nos no a pèrdè nèt nèt nada. Na Hulanda, si bo lesa bon den loke nos ta yama E begroting pa Koninkrijksrelaties ku ta un begroting no ta fásil pa bo pa bo wak. Ta eigenlijk tres punto tin den henter e begroting ku nan a pone di 2020, laga nos bisa formalmente 2021 te 2027 ku ta e meerjaren financieel kader pa shete aña, den dje ta tres punto tin. Tres kategoria so tin pa nos haña san. E promé ta likiditeitssteun. Likiditeitssteun ta solamente den situashon di un krísis bo por haña nan, sea ku ta ko òf ku ta awor aki BZK dirèkt ta Un kondishon tin ku artíkulo 25 di Rijkswet Financieel Toezicht mester drenta na vigor, e mester ta aplikabel pa bo haña un likiditeitssteun. Pasobra si no tin motibu finansiero dor di un krísis, bo no tin mester di likiditeitssteun. Durante e periodo ku a pasa e tres paisnan Kòrsou, Aruba i Sint Maarten haña dos milyard na likiditeitssteun. 2.1 milyard. 911 mion di Kòrsou te ku dia di djawe, di kua Gabinete Pisas dos a fia solamente 76 mion, ku ta 8%. Dikon? Pasobra gobièrnu a disidí ku. Nos ta hasi e reformanan pero nos ta fia ménos posibel. Pasobra kada tranche di fiansa lo mester a bini ku kondishonnan di Rijksministerraad riba e pakete di implementashon. E ora ei e otro islanan, Aruba, 916 mion, Sint Maarten, 292 mion, dus huntu e tres islanan nan pakete di lening, di likiditeitslening, ta 2 miljard. E no a kambia pa nun hende, artíkulo 36 ta pone di statuut ta pone ku du moment ku un kos sosodé den Reino ku nos tin ku yuda otro sta otro bei. Anto den e kaso aki mesun kos ku ta e geval di covid esei lo keda eksistí pero bo mester trigger si e situashon ku ta wòrdu pidí p'e den artíkulo 25 di Rijkswet Financieel Toezicht. Aparte di esei tin dos otro kategoria ku nos tin ku haña sèn di Hulanda pa ku e diferente áreanan di trabou ku tin relashon ku landspakket. Unu ta e di dos ta e begroting di kou mes. Esei no a kambia. Anto aki aya nos ta tende, ah, 30 miyon so nan haña 30 miyon mal shete ta 200 miyon. Sí. Esei ta e medelanan solamente ku ko i awor TWO lo manehá. Medelanan pa su aparato ku e tin, e tin su mes gebou, e tin su hendenan, e ta paga hendenan di otro ministerionan ke usa, pero tambe medelanan pa e atraé adviseurs, konseheronan, yama nan consultants, di Hulanda pa nan yuda e islanan pa traha riba proyektonan, programanan, sino nos no tin sufisiente kapasidat pa implementá e tantísimo proyektonan ku tin den e pakete di pais. Esei ta 30 miyon euro na su máximum. E no a kambia. E medelanan ei, na, segun mi na 2021 ta 14.7 miyon, pero awor aki te na 2027, 23, 27 ta 30 miyon. Pero esei no ta e úniko kos ku tabata tin i ku lo keda tin den e pakete. Kòrda ku Hulanda a duna nos tambe un begroting pa renobashon di skolnan, ke men onderwijs huisvesting, di 30 miyon. Nada no a sosodé, esei a keda pará. Pa finansiamentu di bedrijfsleven, nos tabatin un fondo di garantia ku Hulanda a duna di 20 miyon euro. Nos a skohe huntu ku Hulanda pa ponele pa dòk. Anto Damen a haña òf CDM Holding a haña e 20 miyon euro. Dus tur e pida pidanan ei tin un par di e fondonan ku ta struktural, tin un par di e fondonan ku no ta struktural, tur e fondonan ei a keda mantené. Si bo konta tur e fondonan ei huntu, ke men esnan di e 30 miyon di TWO òf di Tijdelijke Werkorganisatie ku ko lo a manehá i tur e otronan manera Onderwijs, Huisvesting di Kòrsou, e steun na Damen etc. Nos ta yega kasi na 300 miyon euro den e periodo di 2021 pa 2027. 300 miyon euro pa esei. Aparte di esei tambe nos tin un tercer grupo. Anto e tercer grupo di medelanan aki, bo no ta mira nan un caminda so, nan ta diferente caminda. Anto e medelanan aki nan ta yama nan medelanan cu e ministerionan na Hulanda ta maneha. Manera Ministerio di Defensie ta maneha cierto medelanan. Ministerio di Justitie en Veiligheid ta maneha cierto medelanan. Ministerio di BZK ta maneha cierto medelanan. Anto e medelanan ey tambe ta 300 miyon en total. Anto si bo pensa bon bo ta mira nan tambe aki ayo riba caya. Keymar. Marchaussee na aeropuerto, grenstoezicht, tambe ta landspakket. 137 mion. RST, tambe ta middelenan ku den e henter e kuadro aki di Landspakket nan tambe t'ei 40 i piko mion. Kustwacht, OM, Ondermijning, TBO, Kuurmeel, Sociale vormingstraject di señora. Anto asina ei si bo keda menshoná nan, bo ta yega na un total di 610 mion euro durante henter e periodo di 2021 pa 2022. Esei ta 1.2 milyard. E mei no ta 200 mion manera nan ta bisa, pero ta 1.2 milyard. Esei ta nifiká si bo kompar'é ku loke ku tabata tin na 2020, awor aki si esei tabata 470 mion manera nan ta bisa, anto mi no ta disputá esei. Awor aki lokual ku tin riba mesa ta un pakete total di 1.2 milyard. Anto si bo konta aserka tambe ku tur e tres islanan ei haña un 2.2 milyard na likiditeitssteun, e pakete total te ku awor aki ta 3.3 milyard florin antiano. Mi ta lag'é te aki, Minister President. Dòkter Caril Montes, si e niun di mandatarionan no ke agregá algu aserka, nos ta ban peor ei pa e rueda di pregunta di parti di prensa. Promé pregunta ta bini di parti di Richardon Valentin. Danki, señor Figaroa. Danki pa e invitashon tambe. Un sugerensia, señor Figaroa. Siguiente bia por tin kòfi ku te ku awa. Si? Danki. Señor Minister President, señor Pisas, ta ta kere felicita bo gabinete ku e logro aki. Pa mi ta algu historico mirando e splikashon ku señor Monte a duna ku bo por bisa ku coho ta ta tin nos mará na nos man ku nos pia. Pa lokual ta trata un opservashon e papiamentu ku señor Pisas a papia na mi durante rueda di prensa na Hulanda, mi ta felisitá bo ku e kurashi ku bo tin. Mi ta kòrda tambe señor Herman George ta un di e proménan ku a papia papiamentu den Tweede Kamer tambe na Hulanda. Un opservashon mi ta ta tin ku na momento ku señora Wever Croes di Aruba ta ta papia, el a manera hasi komo si fuera e ta riba su mes. No tabata tin un palabrashon adelantá pa lokual ta trata esaki. Riba su mes den ki sentido? Ku ora el a bisa tokante di e tolk ku e si ta papia hulandes, etcetera. Bon, bo sa, eigenlijk mi kier a bai kuminsá na su komienso, ya komo e pregunta ke bini dilanti nos, laga nos bisa esaki aki. Nos mester sinti nos mes komo pais patriótiko di ta yu di Kòrsou. Lokual nos falta hopi ta, ta pa nos demostrá efo ken nos ta, ken nos kapasitat ta, no opstante kua lenga bo ta papia. Lokual ku a pasa ta, hopi hende no ta kai ariba tur e enkuentronan ku ami ta tin, di kual nos a tin rueda di prensa, kuminsando aki den ku señor Knops, despues nos a bai Aruba, Despues nos ta bai Sint Maarten y despues Hulanda. Tur e papia papiamentu. Tur esnan e papia papiamentu. Anto e no ta bai pa cu bo sa Hulandes si of no. E ta bai cu bo ta papia cu bo pueblo. Anto mi ta corda van Nuevo Leon mes Alexander bisa mi, Kai si cu ta papiamentu bo ta papia den Hulanda no. Anto e ta hopi bon pasobra bo ta papia cu bo hendenan. Anto mi problema mas grandi cu mi tin ta cu. Nos mester rekonosé nos mes lenguahe. Nos mester rekonosé komo yu Kòrsou papiamentu lo ta tin e forsa di mas grandi di yega hopi leu. Anto na momento ku bo ke papia mi ta duna un ehèmpel di eks minister Rhuggenaath, e ta tin un entrevista. Bo ta kòrda e entrevista ei? El a papia un hulandes ekselente tò? Un palabra el a usa den e e entrevista ei. Kiko e ta da? Denkcapaciteit. Boso ta kòrda pidi ei? Kiko a pasa kuné na Kòrsou? Pasobra kon bai bin bo ta bai den entrevista, bo por papia shen bon, bo hasi un bon te sena despues bo tene. Anto fei dag ein m'a keda na papiamentu. Pasobra papiamentu mi ta splika e pueblo mihó kiko nos ta bezig kuné, mi ta ekspresá mi mes mihó. Nan a disidí di pone tòlk pasobra na Sint Maarten tambe a usa un tòlk. Awor nos ta den Reino, nos ta rekonosé tres lenga, Hulandes, Ingles, Papiamentu. Dikon ami no tin maki papia Papiamentu? Esei mi ke trese lanti. Anto aki rato mi ta duna bo mas ehèmpel na final ora nos kaba tur e pida aki, dikon nos tin ku bai kuminsá sinti nos mes orguyoso di ta yu Kòrsou, e kapasidat ku nos tin komo yu Kòrsou pa yega leu, nos no na ku pone no, anto mi ke pone un tiki nètjes, pasobra kon bai bin tin kos na bo kurason di ora. Tur e bon papia papiadó di hulandesnan ku a papia hulandes ekselente, wak no na na e pais aki. Esei so mi ke bisa awor. Richard Valentin. Pa pa mi bai bek na I'm sorry Evelyn su parti kiko ya e ta haña ku e ke e si e ta dominá tur e lenga na manera e ta dominá nan e ke papia su parti el hasi su parti e mes a a fungi komo tòlk ami no ta interesá mi ta interesá pa mi papia papiamentu that's it. Danki pa e splikashon señor Pisas. Señor Monte ki dia tin di paga e debenan bek? I tambe mi tabata keda wak si no tabata tin un espasio, un posibilidat pa probechá di e momento aki mirando ku tin un disputa, un diskushon tokante di esklavitut i señor Balkenende a bisa ku no ta pone punt pero e ta pone kòma. Lo riba bis'é ku tende e sèn ku bosan tin di paga nos, deskont'é òf talves duna nos mas Ku lokual ku e debe ta. Dos diferente diskushon. Mi ta kuminsá ku e promé. Esun ta over di e leningnan ku Kòrsou a hasi, na total 911. Mi ta kere ta tin nuebe tranches. Anto e tranchesnan aki, òf ta shete tranches, e tranchesnan aki nan a agrupá nan finalmente. Anto el bira un lening di 911 miyon ku dia 10 di òktober 2023 e aña aki nan ta kaduká i nos mester paga nan bèk. Pero na Sint Maarten nos a disidí kuminsamentu di e aña aki den un bestuurlijk vierlandenoverleg ku lo kuminsá na febrüari ku renegosiashon pa òf negosiashon pa refinansiamentu di e lenen aki. Hulanda mes sa ku niun di e tres paisnan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, lo por paga bèk awor aki, anto dus nan mes a habri invitashon, un a bin ku un invitashon pa kuminsá negoshá e refinansiamentu di e lenen aki. Esei lo sosodé dia 10 di òktober 2023. Nos niun di tres lo por paga bèk, ni Aruba su 916 mion, ni Sint Maarten su 292 mion, ni Kòrsou su 911 mion. Anto esei ta nifiká ku Hulanda ta abrí kaba pa papia over plasonan bastante largu, pero un kos si nos mester entregá komo paisnan un kuadro pa nan por determiná kon largu, ki interes, etcetera, etcetera. Dus esei ta done deal. Nos tin ku solamente negoshá pa e leninnan lo no tin ku wòrdu pagá bèk. Di mi ta komprendé e punto di di bo tokante di sklabitut òf e e e efektonan di sklabitut i kiko lo tin ku bini den forma di kompensashon etcetera. E diskushon ei ta un diskushon ku no a start. Riba e agenda hulandes mes e no t'ei na e momento aki, pero si ta algo ku ta biba tantu serka e komunidat laga nos bisa afro-kurasoleño komo afro-surinameño ku mester bini laga nos yam'é un fondo di reparashon. Esei ta keda na nan pa entamá e diskushon ei. Mi no ta bisa ku e no ta riba mesa òf ku e ta fo'i mesa. Ainda nan no a yega asina leu ku nan ta Laga nos bisa pone esei riba mesa. No tin niun kalkulashon asi, pero mi ta kere si ku no ta un kos ku nos por deskartá for di awor aki. Na momento ku Hulanda habri su mes pa e diskushonnan ei riba reparashon, pasobra awor aki ta mas tantu riba bewustwording, tin un fondo di 200 miyon euro. pa hasi yen kos na skolnan etcetera etcetera i esei klaramente lo no ta sufisiente pasobra si bo ripará e leinenan di korona so di nos so ta 911 miyon anto florin weliswaar pero huntu tur e islanan tin un bedrag supstansieel eigenlijk ku Hulanda bisa fo'i komienso ku nan lo tin ku paga nan bèk. Úniko kos ku nos por pone awor aki riba mesa komo punto di diskushon ta un eventuele kwijtschelding di un parti di e debenan aki lòs for di e diskushon di e konsekuensianan di sklabitut. Un mas, Luceron? Kòrtiku si, por fabor. Sí, ok. Señor Monte, mi ta imaginá mi ku bo persona lo ta satisfecho ku e trabou ku boso a logra. Tin algu ku lo por bai robes? Sí, nos ta satisfecho. Nos ta satisfecho pa eigenlijk tur motibu. Unu, e promé, nos tin un opdracht, no solamente di gobièrnu, nos tin un opdracht di Staten. Want e opdracht, manera mi a bisa, a kontené dies punto grave pa outonomia di Kòrsou. Hopi di e puntonan ei tabata relatá na e outonomia sagrado di Kòrsou. Nos a logra eliminá tur e puntonan ei. Esei ta nifiká ku di mes nos ta satisfecho pa ku e parti ei di e trabou. Di otro banda tambe parti finansiero nos no a pèrdè nèt nèt nada. Tur loke ku tabata tin prepará pa e tres islanan bou di e lei di Konsenso di Reino di Ko a keda mantené sin mas i asta si bo kompar'é ku e komienso na 2020 manera mi a indiká kaba ku sifranan nos tin mas fondonan na nos disponibilidat durante henter e trayekto te na final di e kuater añanan i asta ora bo alarg'é te na 2027. Personalmente dus mi mi no tin nodi pa drenta den e kaya ku algu lo bai malu. Dikon? Pasobra nos no ta traha asina. Nos no ta kontrolá futuro, pero nos no ta traha tampoko vanuit e idea ku algu por bai malu. Nos ta traha riba mekanismonan si pa si dado kaso ku algu no ta kana manera e mester kana, ku nan por wòrdu korigí na tempu. Riba e sistema tin sufisiente, laga nos bisa, fasilidatnan ku bo por hala brek, pone lus kòrá, pone lus oraño, tur eseinan lo yuda i tambe dor ku nos máksimo outoridat ku ta Minister President, Minister di Asuntunan General, mes ta en charge di e proseso, e por agilisá, pone kosnan kana den Konseho di Minister i tambe traha estrechamente ku alto outoridatnan hulandes pa kaminda ku kosnan laga nos bisa ta pega pa nos por strijk nan glad. Otro mekanismo no tin, pasobra si bo bai riba e direkshon di otro mekanismo, antior bo ta bolbe bai kai den, laga nos bisa, skochi di organonan ku lo mina e outonomia di e islanan i espesialmente di Kòrsou. Pues, mi ta konvensí ku nos tin e toolsnan, nos no tin tur e kapasidat, pero ta p'esei a pone sènnan disponibel pa Traha tambe òf pa haña kapasidat eksterno pa yuda pusha e programanan. Kaminda kosnan ta bay pega nos tin sufisiente areglonan manera bemiddeling, desishon dor di ministernan, desishon dor di Raad van Ministers, bestuurlijk overleg. Tin asina tantu arrangements ku nos por yega mekanismonan ku nos por yega na solushonnan ta usa bo tin ku usa nan den praktika pa bo por agilisá e programa. Danki Dòkter Monte. Siguiente pregunta señor Erwin Rafaela. Si bon, di mi parti tambe bon dia. Pasá mi ta mi ta hopi di akuerdo ku e splikashon tokante koho ku a splika eksaktamente e konsekuensianan ku lo tabata tin pa Kòrsou. Anto, prinsipalmente e parti kaminda ta mustra eksaktamente unda nos ekonomia, nos outonomia lo a lo a. resultá pèrdí òf lo a swak. Ke men mi elogio sigur sigur p'esei, elogio tambe na gobièrnu, pero mi no ta kere ku bo ta kla ku Hulanda di e forma aki. Dikon? Pasobra mi ta konsiente di hopi otro momentunan ku a yega na palabrashonnan ku Hulanda, pero ku despues tòg no a logra. Anto ku bo ta puntra bo mes ku, por ehèmpel, Si bin un otro gobièrnu na Hulanda, si nan ta tene nan mes esaki, si nan si tin manera pa obligá nan pa tene nan den esaki, etcetera. Ke men riba esei mi ke tende tòg un reakshon. Atrobe mi ta bisa mi tin hopi hopi apresio, hopi elogio mi ta duna pa e logro tèst na leu, pero mi pregunta ta si e ta riba un base duradero. Sí, danki pa e pregunta. Wak, nos mester aseptá ku bèrdat atrabes di tempunan palabrashonnan ku nos ta tin ku Hulanda nos mes no a kumpli. Kemèn Hulanda ta basta konsiente di esaki. Den e dos añanan ku nos ta bezig trahando ku nan pa loke ta trata e ehekushon di e landspakket, nos a demostrá tòg ku nos tin e madures pa ku esaki, entonces esei a bin redundá den e akuerdo mutuo. Lokual ta pasa ta ku Hulanda bèrdat tambe si bo wak lastu elekshonnan ku ta tin ultimo ei tin un kambio enorme ta bin, pero bo ta sali for e punto di bista ku Hulanda for dag ein di nan eksistensia te ku awe ta un liña nan ta maneha. Anto nos tin ku sòru pa nos no sali for di e rail ei pasobra na momento ku nos sali mi ta kere tur e konsekuensia ku e por tin. Ke men lòs di e Areglo mutuo ku nos tin ku otro aki, nos tin tambe CFT un banda ku tambe ta hasi e otro tarea di kontrol. Ke men bo tin diferente organisashonnan ku bo tin ku deal kuné, anto si bo sigui mantené bo mes riba e rail bo no tin problema. Anto e ta importante pa gobernashonnan ku tin ku bin despues, nos sa si ku ta nos mes a sigui, pero e geval si ta apart, organisashonnan ku ta bin despues, Gobièrnunan despues tin ku sigui mantené e mesun liña ku nos a yega na dje. Nos no tin ku duna nan chèns kontra nos. Ke men, mi ta di akuerdo ku bo ku hopi bia pa a palabra algu ta kambia, ayanan tambe tin posibilidat ku lo por bin kambia den futuro, pero mi ta kere si nos mantené nos liña nan lo no tin motibu pa bini ku puntonan pisá pa sea hasié un tiki mas fuerte e kòntròl ku nan ta tin semper riba Kòrsou. Señor Rafaela. Mi ke bai den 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 splika pa de deux, pa de trois, ki kos mi kere bo mes ta na altura di nan i mi ta tende minister presidente ta bisa ori ku ta nos no ta kumpli pero mi ta kere ku dos banda no a kumpli pero ok un pregunta tambe mi kere hasi ta e presentashon di awe media prensa por a manera ta ahi? Ta posibel? Of ta un presentacion cu ta keda. Bo no sa kere bay status si bo no sinti problema unda bes ta publico nan bo ta yendo. No, por lo sali bo sa ta yendo preocupa. Ok bon. E ta wak ta yama. Ora e siguiente pregunta ta wak si nos mira tur local cu a pasa cuminsando fe che te cu coho awor e a bin cla padilanti cu e formanan cu cosnan a bay ta ferfelu ami ta para riba of mi ta kere Ku e kos no ta kla ainda. Bo por haña bo na otro momento trobe ku otro kos. E ora mi mi pregunta na Minister President, un ta e momento tambe pa nos start un otro trayekto kaminda nos mes ta kuminsá traha riba nos asuntunan ku bista riba independensia, ku bista riba un situashon kaminda nos mes tin nos kosnan den nos man. Pasobra, manera mi ta mira, e kos ke pasa, elogio, masha bunita, etcetera, Nos a sinti nos hopi triunfá, pero kòrda bon, bo tin Hulanda ku bo tin bo tin grepe riba lokual ke ta pensa, lokual ke bo disidí, tòg? Lokual bo tin grepe riba dje ta bo mes. Kon bo por kanda un kaminda, kaminda ku bo mes ta kuminsá traha pa bo bira self support, bo mes ta atendé bo asuntunan? Mi pregunta na Minister Presidente. Si bo a paga tinu bon tantu den introdukshon di señor Laboni, el a bisa kaba kiko nos ta E trayekto nos kanando komo gobièrnu pa loke ta trata e aspekto ekonómiko. E aspekto ekonómiko ta masha masha importante mes, di kual el a bisa ku Minister Cijntje ta enkargá kuné. Si bo paga tinu tambe señor Cooper den e kaso aki ta entregando mas tantu pèrmit posibel pa por hiba e desaroyo ekonómiko aki. Pero kiko nos falta? Nos falta, unu, kumpli ku nos debernan. Si bo paga tinu bo, Minister Silvania a kuminsá ku e parti kaminda e ta el a drecha compliance ku tin mas entradanan ku nunka tabata drenta, pero e problema ta ku nos fondonan eventual, fondonan ku nos mester ta tin pa momentonan di kalamidat, etcetera, etcetera, manera ta pone riba papel den realidat den tei. Anto si nos no bai traha pa yena e fondonan aki na momento ku bo tin un kalamidat ku bo por. koba den dje, nos ta bai tin un problema ku nos ta keda bati na porta di Hulanda. Anto e pida ei ta kada bia ku bo bai bati lo bin kondishonnan aseka. Anto ta p'esei di nos parti e nos tin e plannan ei ku tin bai den ehekushon. Nos a kombersá lastu tambe hopi ideanan ku nos tin ku Hulanda ultimamente aki ku nan ta dispuesto na yuda pasobra awor aki nan ta papiando di un groeifonds pa ku e paisnan den Karibe so nan tambe ta haña ku a yega tempu pa nan por kuminsá para riba nan mes pia. Esei ta nos tur su idea. Nos a kuminsá dor di bisa ku nos no ta fia sèn, nos mes ta por traha riba nos propio entrada. Ke bo punto di bista ta well taken, ta lokualnan ku nos ta pensando ku tin ku bai direkshon i pasobra mañana Dios ke bo ta keda na rodia. Anto e e pensamentu ei di kada bia ku nos tin ku bai na rodia bai pidi, mi ta kere nos akinan, nos mindset mester kambia ku e ta yuda nos si, pero ban stòp di pidi dado momento. Biniendo bek den onderling, tin tur indikashon ku nos mester traha huntu awor aki. Pasobra Minister President Rhuggenaath ta bisa ku nos tin kapasidat ta kòrt etcetera. Lo por ta bèrdat, pero di tur manera nos kapasidat ta kòrt por bira mas grandi si nos kuminsá ekskluí otro a base di mi ta gusta hende ki e tin otro koló polítiko ku mi. Etcetera, etcetera. Ora bo capacidad ta bira menos. Ora mi pregunta ta na e gobierno, den caso aki na Minister President, bo ta consciente cu awoki toch nos ta den un situacion caminda cu nos mester wak mas tanto riba capacidad, conocimento, experticio, etcetera, y menos riba ki color politico e tin, ki ta hende cu mi ta gusta of laga, etcetera. No, si bo paga tino riba nos gobierno, den caso aki, si bo wak den e ministerionan, ban bisa e tur esnan cu ta yudando den cuadro di landspakket, tur esakinan ta, nan tin nan color politico, pero nos tin wak pais. Tin bia si bo ta haña, nos mester ta realistico cu otro, bo ta haña e impresion cu tin bia depi cu hende ta cierto color politico, anto e. Proyekto ku ta besi kuné ta un proyekto bon pa pa bienestar di Kòrsou, pa ta ku un tardansa enorme den e kapamentu di e proyektonan. Esei nos mester ta sinsero ku otro si. Pero awor ku nos sali for punto di bista, bon ku bo ta trese pregunta dilanti ku nos si nos tur no pone e mesun nanishinan den e mesun direkshon, nos ta bai tin problema basta serio pa ku e ehekushon di e landspakket. Anto esei tambe ta ta peligrá. Hulanda ta yuda bo ku e e kapasidat di hende i tambe kapasidat finansiero. Nos tambe ta poniendo di nos banda, nos ta poniendo binti miyon pa ku ehekushon di esakinan. Anto nos mester realisá si ku nos tin wak pais awoki. Si nos no wak pais, nos ta keda kai den esaki. Pero mi ta konsiente ku no ta gran mayoria di sierto personanan, pero segun tempu ta bai nan ta realisá esaki, anto nan tambe ta join pasobra nos tin wak pais awoki. Danki. Bo punto ta sigur na su lugar. Danki Premier. Siguiente pregunta, Anthony Pieter. Si. Masha danki pa e oportunidat. Mi tin ku bisa esaki, den den e areglo mutuo bo ta mira señora Van Huffelen tin su òf tabatin òf tin su remarkenan pa loke ta e komportashon di Kòrsou mes. Entre otro ta wòrdu bisa ku Kòrsou ta No ta duna informacionnan suficiente of ta tene informacion atras. Kico ta haci pa evita cu e tipo di cos ta ripiti? Bo, netamente eigenlijk na momento cu nos a firma e areglo mutuo aki, tin un trayecto ta cana ta cu e raportahe di e pakete di ehecucion. Bueno, mi ta manda mi punto di bista ya nan, anto nan tambe ta manda nan punto di bista pa Tweede Kamer. Nos ta manda, nos ta firma e hunto, anto nos ta mand'é pa nos parlamentario, parlamentonan den e caso aki. Locual ta pasa ta cu nos tin un disputa basta tempo pa loke ta trata informacion cu nan ke haña den cierto trayectonan. Anto e Petishonnan ei den pasado nos a yega haña nos ku e problema ku na momento ku nos a manda esaki anto ayanan tin e lei ku yama wet open si open overheid kiko a pasa ku nan e e lokual nan a pidi a yega awe. Crema aki su manisé prensa hasi petishon pa nan por haña akseso na esakinan. Anto esakinan a bini den prensa. Anto einana nos tabata tin e diskushon ku otro pa por garantisá nos ku na momento ku nos duna bo sierto puntonan òf sierto petishonnan ku bo hasi nos mester por hasi esaki mutumente ku e no ta sali efo. Anto esei nos a yega na otro e ta den e. E areglo mutuo tambe ku de paso nan ta hasi petishon esaki por huntu kuné nos ta evaluá, anto nan tambe ta duna e garantia ku esaki no ta bai den publisidat. Ta esei el a manda bisa Tweede Kamer. Por si bo wak e pakete den su totalidat, mi ta kere pa porsentahe, mi ta kere nos ta tin korata kuantu por shento mas o menos? Masha tiki mes. Ke men e ta kanando bon, pero esei el a mand'é pasobra e tin ku bisa kiko ta e E bottleneck ku nan ta haña nan mes kuné den e pida ku nos ta teniendo pa loke ta trata e ehekushon di e landspakket. Mi tin un pregunta por ta pa señora Larmonie. Señora, un areglo manera esaki kon ku bai bin maske e ta e ta dirigí pa sektor públiko manera meneer Monte a splika, pero al fin y al cabo e ta pa bienestar di e komunidat. Na ki momento komunidat por kuminsá sinti i mira e bienestar? Bon, manera nos a bisa e reformanan ku nos tin ku atendé kuné netamente ta pa fortifiká nos situashon finansiero i nos nos situashon tambe sosial na Kòrsou. Esei pueblo ta kuminsá sinti e rosea ora bo por reformá bo merkado di labor. Ora bo reformá bo sistema di asuntunan sosial, einan bo ta mira ku bo ta traha riba un garantia ku n'e momentonan aki nos no tin. Dus ki ora pueblo ta kuminsá sinti kada paso ku nos dal, si bo mira, papiando for di punto di bista di e Ministerio di Asuntunan Sosial, ya kaba nos a traha i nos ta hopi leu kaba riba e parti di nos. Nos ta yama e nos sosiale voorzieningan. Esnan ku ta esnan ku tin mas nesesidat ku ta risibí un un supsidio den kuadro di onderstand. Kon nos ta bai sigui traha pa e hendenan? So nos tur sa ku lokual ku nan ta risibí n'e momentonan aki nan no por biba un bida desente. Pero di otro un banda bo no tin e fondonan Pa bo subi esaki, ta p'esei bo ta haña bo den situashonnan ku bo tin ku keda traha paralèl, mientras tantu ku bo tin ku traha pa fortifiká bo situashon di entrada na pais, pa asina mi por yuda esnan ku ta den mas nesesidat. Dus e ta un situashon ku ta kana man na man huntu ku otro. Danki, señor Minister. Kortiku, si. Meneer Pisas, kiko, ki garantia, ki garantia tin ku e e areglo aki lo tin kontinuidat? Mi ta pone esei dikon pasobra muchu hopi bia, por ta e un ripitishon, pero muchu hopi bia e gobièrnunan di turno a sera akuerdo, sera areglonan ku tin, anto nar gelang ku tempu ta bai e kos ta ta verwater of ta pone un banda? Ki garantia tin ku e ta sigui pasobra kon bai bin e ta un programa ku ta ku ta ku ta bal la pena? Premier? Bon, si bo para tinu bon pa nos bai bek den den historia, kiko a kuminsá kuné? Che, Coho, Coho 2.0 ku ta esun ku nos a manda parlamento ya ku a bira ku e no a sa ki si no por, anto awor aki nos a yega na e areglo mutuo. Esaki ta bia e Úniko chèns ku nos tin komo pais pa nos mes ku yudansa di Hulanda saka nos pais for di den e pobresa, situashon sosial, situashon finansiero, situashon ekonómiko i infrastruktura, tur eseinan ku nos tin. Esaki ta ta e úniko chèns. Kimen si gobièrnunan di turno Elekshonnan bin, bo san por husga ku tin ku garantisá e kontinuidat di lokual ku nos a sera aki. Pasobra e kontinuidat ta kita nos ta un den un areglo mutuo, nos ta traha ku otro, no tin kondishonnan mará na dje. Kibe si nos haña nos mes e laga e oportunidat aki, e úniko oportunidat aki bai, nos tin ku garantisá ku nos ta haña nos bou di situashonnan di supervishon Hopi mas pisá ku nos niun lo no deseá di haña. Ta p'esei nos ta kominsí, ta p'esei Van Huffelen tambe a bisa, e tin e konfiansa ku e paisnan a realisá kiko ta sosediendo ku e paisnan, ku kada bia mester pidi yudansa na duna, pero awor ke ta duna nos, e ta bisa bo praktikamente ku tiki palabra, e ta duna bo e libertat Bai hacié por e fallo cu boso haci cu nos, sorry, esey ta bira e problema mas grandi. Kimen, nos tin cu garantisa esaki, nos a comet nos mes awor aki cu nos tin cu bai locual nos a para pa locual nos a firma pa esaki tin e resultadonan cu nos ta desea. Tin cos dushi den dje, tin cos malo, pero ora yega e cos malonan, nos tin cu sòru sigur di hiba e discusionnan pa dje nan nos. mitigá esaki mas tantu posibel na bienestar di nos komunidat. Minister tambe ke Mi kier a djis añadí algu ku loke Minister Presidente a bisa. Wak, nos tin ku komprondé ku dado momento nos no por sigui mas ku laga polítika ta wak interes partidista i no wak interes general. Nos tin ku ban wak interes general den e pais aki. Pasobra si kada bes nos kibra loke ku nos a traha riba dje, unu nos no tin e fondonan pa bolbe hasi e mesun kos atrobe di nobo i e pueblo ta duna bo sierto konfiansa pa bo bai traha pa nan bienestar. Anto nos mester bira madurá sufisiente pa komprondé ku nos no ta akinanan pa nos mes, pero pa sirbi e interes general. Danki Minister Albany Cecilia. Siguiente pregunta Rigdal Maduro. Un felis merdia na un i tur. Lo mi ke keda tòg un ratu riba loke mi kolega a kaba di trese dilanti. Mi por komprendé ku nos aki na Kòrsou nos por hasi nos máksimo esfuerso pa nos keda riba e trayekto na bienestar. Ki ta e garantia ku nos tini ku si gobièrnu kambia na Hulanda ku nan tambe ta mantené nan mes na e areglo mutuo aki. Bon, bon, bo no tin e garantia, den sentido ku semper un gobièrnu bin tin hopi manera di pensa. Pero bo ta usando nan track record, nan trayectoria cu atrabes di añanan cua cu a bini si e un a aproba algo cu paisnan intercambie facil. Esey ta e punto di bista cu bo sali kere. E garantia bo no tine, pero a lo menos di bo parti si bo ta sòru di keda cumpli cu locual nan cu bo a palabra pa mañan cu Dios ke eventual si bin otro e no tin E tin busca un cos nobo pa e por bin bisa bo cu no, e locualnan cu tin na e momento aki no ta na satisfaccion, anto mi ke cambi'e. Ke men nos awor ke ta sinta na nos mes. E ta dificil garantia mi por nau. Ke men bo tin razon. Paso dado momento si nos no cumpli cu e areglo mutuo, aya banda por bisa bo mescos cu nos a logra, y la mi felicita p'esey, cu a kita coho. Nos sa bon bon ku esun sekretario di estado ku ta tin promé tabata para riba pa koho. Keme a bini un otro ku su pensamentu tabata mas habrí ku tende ban na un areglo mutuo. Sí, esun ku ta tin promé, ora bon, e ta tin un mekanismo ku tabata ta ku nos ta tin ku pidi sèn. E mekanismo ei el a hasi uso di dje, anto nos tin ku bisa ku den e IPCO ku ta tin, tabata tin e parti kaminda ku tur parlamentonan di Sint Maarten, Aruba, Kòrsou i di Hulanda a sali for e punto di bista ku e koho aki a bini bou di preshon. Esei tabata un bon base ku nos por a sigui kuné. Anto awor aki bo tin Sekretario di Estado, señora Van Huffelen, ku a bini ku un Un aserkamentu mas di ban traha huntu na lugá di pone preshon. Anto na momento ku nos yu Kòrsou ban bisa Karibe, na momento ku bo ta pone preshon e no ta bai. Na momento ku nos aprobá pa traha huntu mi ta kere esei ta e pone ku tur kos ta move ku e fluides nesesario pa nos pega na akshonnan konkreto. Anto p'esei nos ta keda para ariba ku nos ta keda mantené nos parti, anto si eventual nan kambia nan e nan nos ta bai wak kon ta bai deal ku esaki ora yega Stanley. Minister Abner Cecilia. Era mi ta comparti e preocupacion, pero si ora bo wak e e onderlinge regeling den artikel diesun, enanan ta indica pa e duracion di e e e acuerdo cu nos a yega cu otro, cu ta cuater aña, y e ministernan mester bay Te akuerdo ku otro pa terminé promé ku e tempu stipulá. Anto ora nos ta papia di e ministernan ta tantu e minister di Algemene Zaken di Kòrsou i e minister di BZK. Ke mei e no por wòrdu di stòp unilateralmente dor di Hulanda so. Rignald. Sí. Tòg mi kier a bai pa e komunidat komprondé sierto kambio. Nos ta kòrda sinku di mei binti 21 Tabata tin un karta firmá p'e dos partidonan su lider, MFK i Partido Nashonal di Pueblo, ku a bai Hulanda kaminda ku pa kambia trayekto di IMF, Banko Mundial. Despues a sali bisa ku no tin mester di di Hulanda, no tin mester e sèn di Hulanda. Awe nos ta firma tòg un onderlinge regeling. Pa e komunidat djis por haña un tiki mas splikashon. Kon bini e kambio aki? Mi ta trata di ke saka afó ki direkshon ke bai, pero wak e ta e ta fásil pa splika den sentido ku na momento ku bo sinta bo ta buska opshonnan kon bo por hasi pa bo kumpli ku bo promesa ku bo a bisa ku bo ta bai renegoshá e koho ku ta tin momento ei. Anto yoy bo ta buska ideanan. Opshonnan kon bo tin un hasi pa bisa krende ki nos tin esaki, anto e lokualnan bo ta proponé mi ei, nos no no nos no kere. Anto esei a trese nos ku kada bia bo ta buska opshonnan bo ta haña bo ku ei e esaki no ta faktibel na e momento aki, si ta tuma tantu tempu, esaki no, esaki si. Anto den e trayekto ei bo ta sigui ku bo ideanan, bo strategianan pa bo por yega na algu ku Ta kaba bon pa Kòrsou. Enton si bo paga tinu bon, nos komo gobièrnu a manda e Koho 2.0 di kual nos a trese kambionan den dje si a parlamento. Por na momento ku esei a yega parlamento, anto na momento ku mas skucha, pasobra bo mester skucha tòg si Bos di pueblo i tambe pueblo ku ta tin hopi problema ku diferente di e puntonan ku nos a negoshá ei, ami ta esun ku a manda un karta pa señor Van Huffelen bisando ku lokualnan ku tin riba mesa aki mi ta sinti ku e no ta bai ta den e mihó direkshon anto pa nos sigui amplia riba dje. Anto esei a bin e parti ambtelijk ku nos a kuminsá diskushonnan ku e otro paisnan, esei a sigui kana i a yega un kaminda ku parlamento tambe a duna nos e e e as bo i manga, mi bisando ku. Lokual ku tin ei no ta aseptabel, bai negosh'é, anto esei tur pais a tene duro na dje, ku na final a bin yega na esaki. Pa mi bisa bo manera ta, no unu, no ta tin e motibu di preshon ku Hulanda ta usa semper pa por sigui ku e negosiashon, pasobra e parti di likides ei, e e Emergensia, e parti ku e ta hopi importante ku ta e parti di emergensia ei no tine mas, anto esei ta duna bo e posibilidat pa sigui kana ku lokual nan a bisa bo prome kaba den e posibilidat e parti prome di bo dos preguntanan. Minister Larmonie Cecilia, por Sí, favor. mi mi kier a djis reakshoná tambe riba e pregunta pasobra hopi bia nos ta lubidá den ki situashon nos a drenta gobernashon di pais Kòrsou. Na un momento kaminda bo tabata ta sin sin likides. Bo ta tin ku kumpli ku bo gastunan mensual. Un gobièrnu hulandes ku ta ponendo preshon pa bo bai di akuerdo ku un lei di konsenso ku fo'i trempan bo sa ku bo no por bai di akuerdo kuné, pero si bo no bai di akuerdo kuné si ta nifiká di otro banda bo no ta haña sosten di likides. Ta p'esei nos a keda buska maneranan pa ku nos no ta tin ku keda dependiente di e sosten di likides pa bai un tiki trankilidat pa bo por traha pa bo por sali for di bou di e preshon ku bo ta. Esei ta lokual ku a tuma lugá na komienso di e e gabinete Pisas dos. Nos tabata tin ku manovrá ku e situashon manera e tabata bini, pero siempre i kuando nos tabata tin den nos mente ku hamas i nunka e lokual ku ta tin riba mesa nos por a asept'é. Pero nos ta tin ku wak kua situashon, kon bo ta maneh'é, atendé ku esaki. Awor aki nos ta tin otro pensamentunan pa haña entrada, pero dado momento ora bo haña konsehonan ei riba bo ta mira ku aki tambe bo ta pega. Kaya bo tin ku sigui kana un tiki mas. Keme e tabata ta un un periodo ku mi por bisa di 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 ku bo ta tin ku keda buska e manera te ora ku nos por a logra yega pone e stabilidat ku e preshon finansiero por a kita pa nos por a traha muchu mas trankil. Danki minister. Mi siguiente pregunta nos ta bai pa Durley Constancia. Un felis merdia na cada un presente, felis merdia na Minister Pisas, Minister Larmonie Siri tambe Dòkter Anders Caril Monte. E prome pregunta ta kico por ta e motibu cu Minister President, señor Pisas, y tambe Vice Premier, señora Larmonie Cecilia, no haci uso di e oportunidad unico caminda cu por a crea confiansa bek den pueblo pa cu su mandatarionan Dor di a komuniká ku e pueblo di Kòrsou promé riba e onderling regeling en bes ku a bai Hulanda i firma esaki. Bo, mi ta ku mi promé a pas'é pa mi, danki. Sí, sí, el a duna mi e oportunidat. Mi lo mi ta ken kontestá di tur dos mandatario, tantu di señor Lalmini komo Minister Pisas. Danki. Oké, no ta problema. Manera ku na komienso di e rueda di prensa nos a indiká ku e tema di onderlinge regeling tabata ta un tema asina di coho tabata ta un tema asina kayente den e komunidat di Kòrsou. Na momento ku nos a yega na e, nos a yega asina leu pa yega na e areglo mutuo, ta tin un palabrashon entre e paisnan ku no ta duna informashon riba e kontenido di e areglo mutuo. I dikon? Nos tur sa, anto e no ta un sekreto, na momento ku bo ta traha riba kualke kos, A manera yega efo nos ta cuminsa bati e kibra e no ta haya chens di crece y bira realidad. Anto e afspraak ey nos a sostene, nos a cargue, nos a wante te na momento cu ora nos a firma. E ta ta un acuerdo entre e cuater paisnan. Y si ora bo ta papia cu bo ke crea confiansa den Reino, nos tin cu cuminsa mantene nos mes tambe na afsprakennan cu tin. Locual cu tabata tin riba mesa, cu tabata e coho, ya caba nos tabata sa di nos parlamento cu esey ta no don. Ken locual cu nos tabata tin, nos tabata sa ke ta mihó. Anto yori e afspraak nos a cumpli cune te na momento cu nos a firm'é, e mesun momento cu a firm'é a mand'ele pa tur e parlamentonan den Reino. Tin masha di desviá pasobra nos a nos a kana henter e trayekto huntu, pero mi ke bai tòg un tiki den den historia pa mi agregá algu seka. Wak, e elekshon último ku ta tin ei, práktikamente sierto partido polítikonan a hasié un referèndum. E referèndum ta ta koho sí òf koho nò. A base di esei e e pueblo a vota, a mi bisa esei. Enton na momento ku bo yega asina leu, ku bo ta bai kita e koho ku ta un instrumento hopi pisá pa nos komunidat i bo ta bai logra algu hopi mas mihó, hopi mas suave ku bo por sinti bo mes mas kómodo kuné ku bo por traha na bienestar di Kòrsou, dado momento e ta bai bira un logro asina grandi ku dado momento bo tin ku mester ta kouteloso kuné, anto na momento ku bo ta kouteloso kuné bo a yega na sierto palabrashonnan pasobra nos nos tin algu masha masha bon mes. Si bo paga tinu bon riba mi últimamente aki. Logronan ta momento ku nan bira konkreto mi ta papia nan. Pasobra mi papia promé, nan no ta bai wak e parti positivo pa Kòrsou, ta bai wak e parti kon nos ta sòru pa e no logra polítikamente. Anto esei ta nos problema mas grandi. Anto den e kaso aki señor Van Huffelen tambe a sintié pasobra e kitamentu di e koho ei pa pone e areglo mutuo ei, e tambe lo hañ'é ku problema den su Den su seno, pa mi yam'é asnei, anto ta p'esei den e kuadro ei el a traha ku e koutela nesesario pidiendo nos pa nos tambe koperá ku esaki. Anto esei tabata e kuadro ku nos, ni maske nos ke, nos no por a splika ni pueblo di Kòrsou ni parlamento esaki pasobra ta un palabrashon, anto si bo no kumpli kuné òf si bo lo a Faya kuné, nos ta sigur ku nos no ta para aki awe, enton nos lo ta bai diskutí kalke un òf otro mekanismo nobo ku lo bai tuma tantu tempu atrobe. Enton esei nos ta invitá. Constancia. Señor Monte a duna un tremendo splikashon di e benefisionan di e onderling regeling, pero e pueblo no ta sinti esaki den su sako òf mihó bisa portmòni. Ora nos tuma nota di e bottom line di e Rijkswetnan che, o, ko 1.0, ko 2.0 i onderlingregeling no sa ku ta medida. Medidanan den landa pakèt manera isamentu di edat di penshun, fleksibilisashon di merkado, paga mas sin e kalidat di kuido, kos ku ta pasando ya pa años kaba, suidadanonan ta pèrdè nan privasidat di nan datosnan personal via di un otro Rijkswet por wak esaki den e kapitulo di Verstrekking Rechtsstaat i mas. Nada di esakinan no a kambia. E pregunta ta, Minister President Pisas i Minister Larmonie Cecilia ta kla pa sali i splika e pueblo ku Hulanda lo no pone sufisiente fondonan disponibel pa un sosten pa un desaroyo duradero, pero ku ta medidanan doloroso lo tin ku bolbe ehekutá riba e pueblo manera ya ta kustumber ku a bin tuma lugá último 28 añanan esta for di aña 95 te ku awe sin logra e meta? Òf ku lo skuif e medidanan aki pa e próksimo gabinete manera ta kustumber di algun? Sin pone un kontesta di tantu minister president i mene vise prome lo ta hopi bon. Danki. Mi ta komprendé si por e introdukshon den den dje ta bira hopi largu pasobra e ta sali e ta bisa ku e pueblo no ta kontento ku esaki. Ta awe e pueblo mira lokual nos tin aki. E pueblo no a mira e prome ku esaki tampoko. Anto si bo ta kompará e onderlinge regeling ku nos tin na e momento ku e koho, koho un punto ku cheko tweenan, anto yo segun mi nos ta mes un kaminda nos ta mes otro. Pero lokual ku ta bai den dje etapa loke ta trata e e pakete di medidanan aki, e landspakket, nos tin. partinan menshoná ku di kual m'a bisa ku na momento ku nos no ta di akuerdo kuné den e onderlinge regeling nos tin e kamindanan pa kana pa nos por yega na sea kita esaki òf kambia esaki den su den su den su totalidat. Si bo paga tinu bon nos sa ku nos mester mester di bai atendé ku e kuido pa nos hendenan. Anto esei tambe ta enserá ku tin ku bai tuma medida ku tin ku bai baha pa bisa 40 miyon den gasto di salubridat. Pasobra salubridat nos ta haña ku nos ta dunando, nos ta pagando muchu sèn pa kuido, anto e kuido ei tin hopi reklamo riba dje. Kiba ta algu ku Hulanda tin ku bisa nos pa hasi. Ta algu ku nos mes sa ku nos tin ku hasié. Manera por ehèmpel den remedi nos ta bai kòrta 40 miyon. Pasobra si bo no kòrta 40 miyon bo ta haña bo ku un otro problema, bo ta haña bo ku CFT aki banda, e kual e ta bisa bo, bo no tin un sluitende begroting riba gewone dienst, anto ku otro palabra bo ta haña bo ku un aanwijzing. Ke men ku otro palabra no sa, bo sa ta yama nan komo medida, bo no sa ku nos tin ku tuma akshon pa diferente puntonan di landspakket, manera ku bo a menshoná ei, ku nos lo tin ku bai atendé kuné. Si bo bisa ku nada no a kambia, mi ta kere nos komo e gobièrnu responsabel aki nos ta asumiendo nos responsabilidat, pero ta p'esei tambe di otro banda si nos no ke Niun di e medidanan aki nos tin sòru tambe si di kumpli ku tur nos debernan tambe ku nos tin pa ku pueblo. Ke men tin na nos konsepto, lokual ku tin riba mesa aki nos ta sumamente kontentu kuné, pero mi ta kere ku nos ta sòru pa lokual nan ta trata ehekushon di e landspakket aki e kana manera mester kana. Na momento ku nos sinti ku tin preshon òf tin preshon no tin puntonan ku no ta aseptabel manera bo ta bisa. Subimentu di edat di penshun, etcetera, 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 esei lo nos ta bai mesa bek i trese kontra-argumento dikon pa nos konsepto ku no ta ideal pa hasi esaki. Pero un kos si nos tin, si bo a paga tinu bon awor aki, nos, mi ta, mi kier sa ku ta prome bia ku nos a yega bou di 150 mil hende na e pais. Awor ku nan ta hasiendo e investigashon bek, anto esei ta un peliger. Un peliger. Dikon ta un peliger? Kòrda bon, nos edat di nos hendenan ta haltu, e kantidat di hende ku ta trahando den nos sistema ta nos mes ta drai nos ekonomia, nos mester komo gobièrnu bai dal stapnan grandi kon nos hasi yena nos paisnan bèk ku hende pa asina ei e ekonomia drai mas tantu, anto asina ei mas tantu di e primanan wòrdu pagá. Kimen e ta un peliger, pero nos komo gobièrnu ta responsabel ku nos ta bringando ku alma i kurpa pasobra Nos no por keda den e situashon aki ku nos ta, anto nos mester tuma sierto akshonnan, sierto kaminda. Minister Laboni Cecilia. Bon, el a pidi un kontesta di mi tambe. Mi ta kere tin ora nos tin ku para ketu, ora nos ta papia over di Kòrsou, pasobra Kòrsou ta nos tur. Kòrsou ta nos tur ku ta traha, ta nos ku ta traha, ta paga prima pa paga Tantu e parti di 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 nos seguro di malesa, tantu pa paga prima pa esnan ku ta bini a remarke pa kobra AOV, etcetera, etcetera. Ke meni e responsabilidat no, no ta di Hulanda, e responsabilidat aki ta di nos. Nos responsabilidat. Si nos ke biba riba un pais ku nos ta kere ku nos no ke paga ningun prima, pero nos ke eksigí Kalidat, mi ta kere nos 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 ta papiando e mesun kos. Niun hende no ke pa edat di penshun subi. Niun hende no ke pa nos nos gastunan den salubridat sigui subi. Pero nos tin un realidat den Kòrsou si. Nos tin un vergrijzing ta tumando lugá. Nos tin di otro banda bo merkado di labor ta shrink. Keme e kantidat di hendenan ku tin ku yuda Carga tur e otro pesonan no ta den balansa. Ke meni esey ta e retonan ku nos tin ku atende kuné. Nos no tin ku wada Hulanda bin bisa nos tende bo tin ku atende kuné. No ta nos responsabilidat. Anto nos tin ku sinta huntu komo komunidat ban wak Kiko ta mihó pa nos por garantisá ku e fondonan ta keda, ku nos por garantisá ku nos pueblo tin derecho riba kuido gratis? Dus nos tin ku keda garantisá e bienestar di nos pueblo, pero esei ta nifiká si ku huntu nos tin ku tuma desishonnan ku tin ora por ta un tiki doloroso pa garantisá e bienestar general. Kòrtiku, Constancia. Sí, e pregunta último dirigí na Minister Pisas. Minister Pisas a menshoná ku nos tin un promé bes di historia nos un poblashon di bou 150 mil, anto ku ta bolbe hasiendo investigashonnan. Pero awor. Si nos hasi manera Aruba, kuminsá eliminá red tape, kaminda ku un hende ora bin pidi un permit pa negoshi, realmente ta dura seis siman. Si nos kuminsá duna yu Kòrsou oportunidat di lanta negoshi, manera ta pasa e aparatonan públiko ku ta pasa sen boi mesa, ámtenarnan korupto ta pone diferente snack, diferente tokennan aki na Kòrsou, siendo ku tin un lei di moratorio. Nos no ta kere ku yu Kòrsou en bes di bai bisa ku bo sa na Hulanda nos a mihó oportunidat di nos bai, manera ta pasando un huida masal ta tuma lugá ku nos por retené akinan i yuda bèk tin e e boost ekonómiko i banda di esaki tambe e un tersera parti di bo labor force ku ta ta den gris. Si nos bini ku sierto struktura nos por ke nos por reskatá e labor force den gris aki pa kuminsá pone nan paga belasting, primanan i asina gobièrnu por haña sèn ka. Bon, mi a bisa, bo ta bisa hopi kos di mi ta trata di skibi mi por keda bay. Wak, un di e faktornan, si nos mester ta realístiko, anto bisa ku nan manera ta, un di e faktornan hopi grandi ku ta bisa ku nos ta nos a pèrdè hopi hende ta sera den refineria. Esei ta un di e faktornan importante pasobra hopi hende a keda lucha tòg pendiente pa esaki. E últimamente aki bo mes por a tuma nota ku den pito ki tòg esaki no a bai bon. Anto esei ta pone ku e éksodo ta bira hopi mas grandi. Un di e dos un di e dos punto ta, awor aki Kòrsou no ta kompetitivo mas ku nos bisiña aki. Boneiru, si bo wak su minimo loon, bo wak lokualnan ku nan ta duna nan na insentivo, pasobra ya, nan ta ku Hulanda, esei tambe ta trese kuné ku hende ta bisa no, ta bai wak un mihó oportunidat. Pa loke ta trata e red tape, tin tur kos bou di un dak. Internamente nos, den momento aki, ta trahando firmemente pa tur e ministerionan na momento ku nan ta trata e petishonnan ku bin paden bini huntu. So manera un por ehèmpel awor aki mi ta okupá mi mes ku e parti di milieu ku natuur, ku e di dos parti, anto nan o mi a puntra nan kon ta ku e hundevergunningan, e kantidat ku tin ei, e añanan ku e hundevergunningan ei tin pegá mas spanta. Pero ora bo puntra nan ta bisa bo no, diferente ta depende di e otro departamentonan. Ke men ta algu ku ta trese e problematica di red tape aki pasobra tin un struktura pa bo entreg'é na un loket pero patras ei tin basta kos ta sosode ku na bo nos konsepto no ta e e mihó. Anto pa e lokal ta trata pagamentu di belasting riba e sektor gris. Si bo paga tinu bon, ultimamente ke ta hasiendo bastante ehersisio, Minister Silvania ta hasiendo, si bo paga tinu poko tempu mes, esnan ku tin e apartamentnan ku no ta pagando mes, e ta e ta tin un lista, el a warschuw nan bisando nan ku bo sa bai paga, anto si bo sa no paga yo ta bin e partinan di control, esei ta tumando lugar, anto tin hopi kos pero manera mi ta bisa bo e kosnan ta hopi, ta p'esei nos mester koperashon di tur hende manera señor Lamonie a bisa hoki pa nos por. yega na e partinan ku tin ku bai traha pa evitá ku mañana nos ke bo tin tuma otro medidanan. Ke men esei ta e partinan ku nos ta traha na dje tur dia. E no ta fásil, pero nos a kere nos a logra si. Danki Premier. E siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, dank u wel, Montari. Ik wil nog even terugkomen op de vraag van mijn collega zojuist over het hot topic, hè, zoals u dat noemde, waardoor de bevolking zeg maar niet gekend is in de onderlinge regeling voordat de handtekening gezet werd. Kunt u dan uitleggen wat het verschil is nu met de onderlinge regeling en de coho destijds? Waarom, waarom kon, dat, kon er destijds wel openheid van zaken gegeven worden en deze keer niet? Coho, en principio pa mi por contesta pide coho, no, no, coho, locual mi por bisa si ta cu coho no a haya openheid te na momento cu a bay parlamento. No ta tin e openheid ey. Sí, pero den caso aki e areglo mutuo ta entre gobiernonan onderling. Den e caso aki anto legalmente, of wak huridicamente nos no ta obliga pa a splica parlamento. Ben, esei ta un akuerdo entre dos gobièrnunan. Pa transparensia, bo ta bisa bo ta splika bo parlamento, enton esei mas hasi dor di bai den kuadro di e Koninkrijks, no, e Commissie Rijks. Eigenlijk, mi mester a bai na e Commissie Senior Gobièrnu, mi ta kere yoe lo tabata mustra e peso diki mas tantu, pa alo menos e ideanan nan haña komo kada lider di frakshon ta presente, Nan haña e splikashon kiko ta bay ta e dos verschilnan. Ami no kere faya ku palabrashon. Lo mas splika, pero mi sa sigur ku lo mas faya ku palabrashon ku por ta tin su konsekuensianan. Si ta stay, ta e pregunta. Of Caribe, bo tin algu mas di agrega? Ta, Dòkter Mon. Oké. Rick. Vraag, denk ik, wat technischer aan de heer Monte over die twee entiteiten, hè, de uitvoeringsorganisatie en de werkorganisatie. Hoe, hoe gaan die twee met elkaar samenwerken? Want het gevaar is natuurlijk dat je echt twee aparte entiteiten krijgt die los van elkaar werken. Nou, we hebben al 2 jaar ervaring daarmee. We werken binnen de NAC, de Nationale Hervormingscommissie, samen met de TWO, de Tijdelijke Werkorganisatie. Wekelijks hebben we afstemmingsvergaderingen en eens in de zoveel tijd bestuurlijk overleg. Dus dat betekent dat we heel goed met elkaar samenwerken. We maken gezamenlijk een uitvoeringsagenda, gezamenlijk een uitvoeringsrapportage. En de plannen van aanpak worden gezamenlijk door ons getoetst. Ze hebben hier een vertegenwoordiger zitten. Daar spreken we regelmatig mee. Zeg maar het hoofd van de tijdelijke werkorganisatie is tevens vertegenwoordiger van Nederland hier. Dus we hebben uitstekende contact. En ja, het zijn twee organisaties, omdat we ook worden politiek aangestuurd door twee verschillende ministers. Maar we werken wel eensgezind aan één project. Oké, duidelijk. Dan nog één vraag over sanctiemaatregelen. Hè? Ons eiland blinkt dan niet erg uit in het nakomen van afspraken. Nou is er een bemiddelaar, hè, op het moment dat dat zeg maar niet goed gaat. Maar die kan geen bindend advies geven. Nou, dat hoeft ook niet. Want het gaat om de ministers. Zeg maar, het primaat ligt bij de ministers. De minister van Algemene Zaken van Curaçao, van Aruba of van Sint Maarten en de minister van BZK. Dit soort onderwerpen zijn niet zo, zeg maar, complex dat je helemaal naar een gerecht moet. Maar de ministers bepalen uiteindelijk. Als die agree to disagree, dan wordt er gewoon een verslag daarvan gemaakt en het wordt aangehecht bij de uitvoeringsrapportage en dan gaat het naar de Staten. De Staten heeft dan, of hebben dan het voordeel dat ze daarover vragen kunnen stellen, de minister naar de Staten kunnen halen of de minister die het aangaat. En zo zal ingegrepen kunnen worden, want zeg maar, politiek ingrijpen door de Staten is ook een sanctie. En wat als dat dan escaleert? Als het escaleert, dan gaan we. Het hangt er vanaf op welk niveau. Als het ambtelijk is, dan escaleert het naar de ministers. Als het bestuurlijk is tussen de ministers, dan gaat het naar de bemiddelaar. Dank je, dokter Monte. De siguiente pregunta, Neftali. Si. Neftali Leito. Si, bon tardi na tur presente. Mi ke bin toch bek riba e karta di sekretario di Estado, señora Van Huffelen, ku el a manda Tweede Kamer. Awe mainta minister Larmonie Cecilia a indiká ku segun Alex, segun sekretario di Estado tur kos ta kanando bon, pero den e mesun karta aki el a bisa ku nos kanando muchu slow pa ku tur e reformanan. Awor, promé a splika awor ta kon bin e diferensia, si ta splikashon kon bin e diferensia di kual ku el a bisa dilanti parando lokual ta manda den su karta. Pero pa mi bai riba e inhoud tambe, eigenlijk dje karta ku ta mas importante tambe. E intenshon si pa subi ku e subi e speed di e reformanan. Pasobra te ainda ta dos lei so parlamento a pasa. Tin mas ku tin ku wòrdu pasá. Kisas tin un schedule den parlamento djawor aki te ku no sa ki tempu. Bijvoorbeeld den awor aki april, mei nos a bai trata tal lei, yüni. Anto ta kere tambe ku riba e speed aki lo kaba. Dus den e ta dura 4 aña e akuerdo ta ku den 4 añanan aki lo kaba tur e leinan òf tur e otro eksigensianan tambe ku tin, pasobra den e karta sigur pa mira di señor Van Huffelen ku el a manera menasa ei kisas ku ta kumpli di nan banda, dus ta kere tambe ku lo haña sèn mes. Bon, eigenlijk nada nos tin un diskushon basta amplio. Kaminda mi mester kòrda un di e bianan ku mi a kontestá nan, kaminda mi a bisa klaramente ku nan mester ta na altura i nan mester sa ku e pida palabra ei nan a tuma mi hasta un tiki na malu bisando ku mi karta ta un tiki pisá. Pero kaminda mi a bisa nan ku nan mester kòrda si ku den ehekushon di e. E uitvoerings, e afamia mi, e landspakket aki tene kuenta ku nos kapasidat di hende. Anto e kapasidat di hende ei ta pone, kòrda bon, na mi splika e tiki mas fásil bo sa komprendé, e mesun ámtenarnan ei ku tin ku atendé ku ehekushon di landspakket ta e mesun ámtenarnan ei tin ku hasi nan tarea diario. Anto kiko ta sosodé kuné ku tin sierto ministerio ku nan lo no por a kumpli Cabalmente manera palabrá. Pero den práctica, entre tanto, e cambiamento di cu e areglo mutuo nobo aki, e werkwijze tambe, na na lugar di tres luna, entonces cada kwartal, cu tabata hopi pisá pa nos, awor cu nos tin seis luna pa nos por haci ehecucion di locual tin den e e landspakket. Esey ta duna nos e e tempo necesario pa locual a nos palabrá y firma. Tin bia tin den e areglo mutuo tambe tin si ku nos por bai bek na tres luna, por esei nos a sali ferbunde di seis luna ku nos por hasi. Anto e otro parti bo pregunta bo loke ta trata lei, pa mi duna bo un ehempel simpel awor. Awor ku nos ta bezig ku un LBM, den kaso aki Minister Cijntje pa loke ta trata Koningsplein a yama toh? Koningsplein, ke kaminda nos ta papia di Banda Free Zone ei kaminda tin un zona ekonómiko nobo. Tin un diskushon riba di kon ta hinka LBM den un otro ku entretantu a traha un werkgroep tur hende a sinta i despues a bini kon ta bai hasi ku e ehekushon entre duana ku Corinde. E LBM so a kana den aparato di WZ, e ministerio, ora sa fe ministerio, bai WZ, bai Raad van Advies, e diskushon, e kos e tin, mi ke sa kuantu tempu. Basta tempu gana. Ke LBM un lei kòrtiku ku ta bai duna insentivonan ekonómiko den Free Zone. Ke pa bo komprendé den e ehekushon. Si bo no tin hende, bo no ta keda kla. Awor, kiko nos tin pa alabashon awor aki? E laatste kombersashon tambe ku nos a bai Hulanda, e e laatste kombersashon ta wanneer bo sa tin e 30 mion disponibel pa ku koho, di kual nan ta duna nos huristanan pa por yuda nos kaba e leinan pasobra e ta depende nos no tine lokalmente nos tin e fondonan ku nos ta buska pero esei tampoko no sufisiente pa nos por kaba tur e ehekushon entonces esei e tabata nifiká ku ta el a bisa ku ta bai stop di nos parti tambe mama ta bisa nan asi bo ta bisa bai stop kòrda ku enta si ku Bo sa mester bin kede pa baha tantu hende tempu ya, anto nos no tin kapasidat. Ta esei kapasidat humano e parti finansiero. Nos ta partia den dos, por kapasidat humano pa ehekutá e tareanan ei. Anto esei ta bin duna nos, esei nos tin regla awor aki eigenlijk. Dòkter Caril Monte ke bisa algu adishonal. Sí, en aanvulling riba dje, na prome lugar señora sa, e staatssecretaris sa di e uitgangspunt, si bo wak den artikel dos di e Onderlinge regeling, e doelstelling te formula den e tweede volzin asina aki, De hervormingen vinden op verantwoorde wijze plaats, komma, rekening houdend met de sociaal-economische omstandigheden di nos pais en capaciteit van elk land. Men, nan tin mas capacidad cu nos, ke men nan mester hou rekening. Na di dos lugar, nos tin wetgevingsprogramma. Tur loke cu ta ley Ta den kada un wetgevingsprogramma, pero manera bo sa, un lei no ta nanse di djawe pa mañana. Bo tin ku traha henter un nota promé ku bo traha un lei. Anto e nota ei e tin ku bai WZ, WZ tin ku pas'é na Raad van Minister, Raad van Minister tin ku manda e Raad van Advies, SER, Asina tin ku keda kana ta gana lunas. Anto tur eseinan bo tin ku hou nan in de gaten dor di ku e mesun hendenan ku tin ku hasi otro tarea. Na Hulanda tin pa kada kos tin hende. Anto aparte di esei tambe tin sènnan disponibel pa hisa e kapasidat. Esei so mi kere bisa. Nefri Leito. No, kada lei ta den diferente fases. Tin ku ta den beginfase, tin ku ta den konsultatie kaba, tin ku ta na raad van advies, tin ku ta na SER. Ta diferente fase tin. Nefri Leito. Sí, mi siguiente pregunta ta ku eigenlijk si mi bon mirá e trayekto di reforma kuminsá for di dos aña pasá. Ta haña òf ta mira ku tin indikashon ku nos ekonomia lo bai krese. Pasobra eigenlijk esaki ta e base di e areglo. Mirando nos mester dos aña pasá kaba por mira CBCA si a saka su bulletins ku ekonomia eigenlijk ku no ta bai yendo manera nan mes a verwacht pero pa den CBCS, Banko Sentral. Pero pa ku den futuro si ta mira ku nos ekonomia realmente ta bai haña mira e ta bai kosecha fruta di e reformanan aki. Premier of Dòkter Monte ta kontestá esaki? Lo bai promé. Dòkter. E promé doelstelling ta hisa economische weerbaarheid, e ta pará tambe den preámbulo i bestuurskracht. Esei ta e e diseño di e onderlinge regeling. Onderlinge regeling ta pa redusí vulnerabilidat, kwetsbaarheid di pais. Awor di mes, kwetsbaarheid no ta un kos pará riba su so, e ta pegá tambe na ekonomische stabiliteit, of financieel ekonomische stabilidat financiero ekonómiko. Pero pa stabilidat financiero ekonómiko bo mester di un otro tipo di maneho. Anto manera ministernan a indiká kaba, Minister Cijntje ta bezig ku e parti di ekonomische stabiliteit. Anto bo tin ku pensa ki nos ta bai hasiendo, desaroyo di haf, Desaroyo di turismo, energy transition, etcetera, etcetera. Pero tambe stabilidad financiero economico. Minister Silvania ta bezig cu programa pa hisa compliance, programa pa cobra mas cen, etcetera, etcetera. Pero tambe pa trece incentivonan pa ondernemersnan cu dado caso cu nan ke haci investeringnan den e pais. Dus, Bo tin ku wak e komo algu holístiko. Nos ta papia di integralidat, integraliteit. Un ta un kos so. Esaki ta un trayekto. Ta bisa e gobièrnu tin un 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 komishon separá dediká riba dje, un dedicated commission pa hasi henter e implementashon di e landspakket, pero mester tin flankerend beleid tambe. Danki, Dòkter Monte. Bon, si bo para tinu bon, nos a sali for di un pandemia, anto saliendo for e pandemia ei, nos mester a hasi hopi ehersisionan pa ku mantené nos ekonomia. Nos ta nos konsepto, e lokual por ta silante mi ta bai busk'é pasobra mi la sorprendé mi mes, pasobra nos ta nos konsepto lòs di e diversifikashon di ekonomia ku nos ta trahando riba dje. Awor aki, si bo para tene bon, aki para e tempu, ora ku kuminsá move e parti pa ku Venezuela, so nos por bisa tur kos, so 20% ku nos a pèrdè ta debí na serada di nos frontera. Na momento ku bo wak e e lokual ku nos ta hasiendo aki, Mi a keda tiki sobedé tòg riba lokual ku CBICS a bisa. Mi ya nan tin nan eksperto ta, pero mi ta kere nos tambe komo gobièrnu tin un laga e departamento ekonómiko hasi esaki pasobra nos ta mira i nos ta kere firmemente ku nos ta bayendo adelante ekonómikamente despues di e pandemia aki. Manera bo sa nos a hasi diferente biahenan anto bo wak kon Nos ekonomia a drei bai dilanti tòg, no opstante nos ta den un pandemia kompará ku e otro paisnan, ta p'esei mi ke haña mas informashon. Ke men ku e landspakket aki, ora ku bo, un ehèmpel, ora ku bo biniendo riba lokual señor Constancia a hasi pregunta riba dje, na momento ku bo bo Ehekushon di bo tareanan ora bo traha bo plan van aanpak, kon bo ta bay deal ku entregamento di permit, hasi esaki, hasi esei. Tur eseinan na momento ku bo tene delineá ta esei e e landspakket ei tei, ora bo tene delineá bon, esei outomátikamente e servisio ta bira mihó, outomátikamente bo ta haña mas entrada, outomátikamente mas hende ta haña mas trabou, pasobra e mester tarda tantu sniki kaminda e tin sinkuenta kupo di trabou, por e tin tarda dies aña pa por haña un permit. Esei ta duna. Esei ta e meta eigenlijk di e landspakket ku di kual pueblo lo bai mira benefisionan, pero e ta bai un tiki tranká pero nos ta bai yega si. Ultimo pregunta. Si, parando ku tambe riba e parti di ekonomia, a para ke riba esaki a touch e refineria awor. Tòg e pregunta ku por lanta ta kon bini no a pidi Hulanda yudansa pa ke parti aki, dus pa buska un operador, so mirando ku esaki ta un parti importante di economia, un di e pilanan mas grandi cu nos ta tin, so nos no tine mas helaas, kisas hasta por a ponele den landspakket misschien, mi no sa, cualkier forma, dicon no pidi e yudansa aki? Bon, segun mi den pasado esei a yega sosode cu Minister Koeiman, si mi no ta erá, den pasado, pero con bay bin, bo pensa cu. E pensamentu ku tin di parti Hulanda, no ta bisa ku nan ta bisa bo sera refineria, pero nan ta bisa bo sòru pa tur kos ta in place si pa ku e parti di medio ambiente. E manera e pida ei ta difísil pa bo aserká nan, pa bo bisa pa bo yuda bo buska un operador. Na Hulanda tin e refinerianan ban di otro ya, ke manera awor ku nan ta bezig ta hasta ekspandé. Anto den nos kaso bo mester sa kaminda situá nos tin e diskushonnan ainda. E manera bo ta preferá di no bai hinka òf inkluí e parti ei den e e e kombersashonnan ku Lana, so bo sa kaba ki kontesto bo ta haña. Mi senti ki mas fásil. Danki, Premier. Di forma ku nos yega na final di nos No, mi konferensia tin di prensa. no, mi tin pida importante pa bisa. Oh, si, pero Sigur no, ta si, p'esei nos ta hasi introdukshon kòrtiku. Pa e último palabra, palabra ta na. Tambe ta haña un tiki lástima. Ami ta dos pregunta so hasi i pa mesora fe mi bai otro hende, tur otro hende hasi un kantidat. Rignald, awor ke no ta e momento pa hasi e reklamo aki. Bo por manera por eskrito pa nos, por favor? Por eskrito? Nos ta hasiendo uso di señal di radio i televishonnan ku ta otorgá nos esaki awor aki. Nos no por hasi esaki awor aki. Premier, pa bo ultimo palabranan pa nos. No, pero tòg pa e parti di papiamentu mi ta deseá pa nos pone un slide riba mesa aki pa mi duna un parti kòrtiku. Wak, lokual ku nos komo pais mester realisá, manera mi a bisa kaba nos tin un potensial enorme. Dia ku nos tabata den e parti di covid ku nos ta tuma medidanan nos a tin diskushon aki den di lokual ta trata farándula i di kual mi a bisa si nos paga tinu bon nos tin e mihó músikonan na mundu anto e músika ku nan ta hiba ta un músiko un musik ku internashonalmente plataforma internashonal ya nos mester hasi uso di dje. Mi bini bayendo riba e kritika ku mi a papia papiamentu. Anto lokual ku nos no ta paga ketu na dje o paga tin bon e meneer aki ku ta Earsize e ku e otro meneer a kanta un kantika na Papiamentu. Esaki no ta e slide korekto, pero ta tin esun kaminda e ta remix ku un otro hende. Esei a yega 354 miyon views. Anto kiko mi ke bisa? Ami ta un trendsetter den sentido ku mi sapato maron, mi parti di barba, anto awoki mi ta bai ta trendsetter pa nos hiba e papiamentu aki nivel mas alto. Si na ingles e por a kue mundu, si na Creol, Frances, ku nos no ta komprendé nada, manera un kasaf, por a bai rònt mundu. Spañó por a bai, dikon papiamentu no por bai? Anto esei mi ke duna e pueblo mei, ami no tin problema ku e kritika, pasobra kon bai bin ora ku bo ta traha, manera e loko aki ta un loko grandi, nan no haña nèt nèt nada pa piki un pie ku dje a bai riba e papiamentu sin elogiá pais. Ku e logro aki, anto esei mi ke lusa ku n'e momento aki nos ta ban pa nos hasi nos papiamentu grandi, anto nos a kuminsá kuné via di músika. Danki. Danki Premier Pisas, danki tambe na Minister Larmonie Cecilia i tambe Dòkter Karin Monte, danki na boso tur ku por tabata akinan presente awe. Sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, Nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube, Kanal 84 riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i e slidesnan ku a wòrdu presentá awe lo ta optenibel denter di poko riba nos página di www.gobierno.cw. No ta keda mi nada mas di duna danki. Te un próksimo okashon, pasa un bon atardi.